لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Ya Allah, Tuhan yang Maha Kuasa, puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu atas berbagai macam nikmat yang tidak terhingga Engkau berikan kepada kami lantaran atas ridho dan kuasa-Mu. Oleh karena itu, Ya Allah, perkenan kami pada hari ini, Jumat 23 Oktober 2020, dengan penuh rasa syukur dan sukacita, kami peringati hari jadi Kota Pontianak yang ke-249. Ya Allah, Tuhan yang Maha Bijaksana, dengan semangat hari jadi Kota Pontianak, berikanlah inspirasi yang tidak terputus kepada kami untuk menggiring langkah kami sebagai penerus pendiri Kota Pontianak dalam upaya membawa Kota Pontianak menjadi kota yang maju, kota yang dapat berkompetisi, kota yang dapat sejajar dengan kota-kota maju yang ada di negeri ini, serta jadikan Kota Pontianak menjadi kota yang baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Ya Allah, Tuhan yang Maha Rahman dan Rahim, curahkanlah rahmat dan kasih sayang-Mu kepada para pahlawan Kota Pontianak yang telah mengorbankan jiwa dan raganya demi tegak dan suksesnya sistem pemerintahan yang ada di Kota Pontianak yang kami cintai. Ya Allah, ya Tuhan kami yang Maha Melindungi, di tengah wabah COVID-19 ini yang masih berlangsung sampai dengan saat ini, bahkan yang telah banyak memakan korban silih berganti, semakin menyadarkan kepada kami bahwa betapa lemah dan tidak berdayanya kami tanpa pendampingan dan pertolongan-Mu. Oleh karena itu, ya Allah, dengan kodrat dan iradah-Mu, dengan rahmat dan rahim-Mu, kami memohon kehadirat-Mu, kiranya Engkau berkenan, ya Rob, untuk mengangkat wabah COVID-19 ini dari negeri tercinta ini, wabih khusus Kota Pontianak dan Kalimantan Barat yang kami cintai. Ya Allah, ya Tuhan kami, ya Adil, karuniakan kepada kami pemimpin-pemimpin yang takut kepada-Mu dan sayang kepada kami, wabih khusus kepada Bapak Gubernur dan Bapak Wali Kota kami, kesehatan dan kekuatan serta kesabaran dalam menjalankan tampuk kepemimpinan, sehingga nantinya akan dapat membawa kami, masyarakat Kota Pontianak dan Kalimantan Barat, menapak menuju hari esok yang lebih baik dan pasti. Ya Allah, ya Ghaffar, Tuhan yang Maha Pengampun, ampunilah segala dosa dan kesalahan-kesalahan kami, dosa dan kesalahan kedua orang tua kami yang telah banyak berjasa dalam kehidupan kami. Ampunilah dosa guru-guru dan para pemimpin kami. Engkaulah Zat yang Maha Pengampun lagi Maha Penerima Taubat. Ya Rabbi bil Mustafa, balligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah
wa qina adzabannar walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.